Ministru Justisa husu komunidade ne'ebé okupa rai Estadu atu koopera ho governu, wainhira governu presiza atu halo dezenvolvimentu. Komunidade balun iha kapitál Dili daudaun ne'e okupa hela rai Estadu, balu okupa tinan barak ona, enkuantu balu seidauk. Nune'e Ministru Justisa Sérgio Hornai husu ba komunidade hirak ne'e atu koopera ho governu, wainhira governu hakarak uza rai ne'e hodi halo dezenvolvimentu. Governante ne'e afirma, governu nafatin proteje komunidade sira ne'ebé mak okupa rai Estadu, liuliu indemnizasaun, maibé komunidade sira tenke kumpre no tuir regra governu nian, liuliu labele privatiza tiha rai Estadu. Kada prosesu ida ho ninia averiguasaun rasik, kada prosesu ida mai ho ninia faktus própriu, ke ita tenke haree ida-idak para atu bele fó solusaun ba problema. Será que bele sujeita ba iha indemnizasaun? Ne'e ita ko'alia kona-ba direitus i dever sira. Ita okupa, ita iha obrigasaun para atu bele kolabora ho instituisaun para atu regulariza ita-nia estatutu. Mas governu, hanesan Estadu, com certeza, sempre firme atu bele proteje ninia sidadaun sira. Ho forma ne'ebé, tuir trámite sira ne'ebé mak iha, kálkulu ka kbiit ne'ebé ita apropriadu, define tiha husi, liuliu ita ko'alia kona-ba, ita-boot ko'alia hela iha lei númeru 13, 2017 kona-ba oinsá maka atu halo rekoñesimentu ba direitu sira, será que direitu ne'e direitu domíniu privadu Estadu ou domíniu privadu partikulár nian. Entaun, iha ne'e se ita halo medidas ruma, entaun tenke halo konsiderasaun ba iha ne'ebá, tenke halo tratamentu ida ba sidadaun sira ho dignu. Maibé, ha'u hakarak hatete, maibé, ita hotu-hotu tenke kolabora kuandu Estadu ka governu presiza. Daudaun ne'e governu mós tau ona planu aplika arrendamentu ba komunidade sira ne'ebé mak okupa rai Estadu, nu'udar parte ida hodi prevene komunidade okupa rai Estadu. Antes ne'e, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana no Autoridade Munisípiu Dili halo ona despeju ba komunidade sira ne'ebé okupa rai Estadu iha Dili. Ekipa kobertura, GMN.